Ayan, arin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardelal. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa Aramon Yato kanyang pungal daw na in Wednesday. Merkulis po ngunyan, petsa 19 sa bulan kan Nobyembre 2025. Duman sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Happy birthday sa mga pag-ariba natin sa Kabalikat Cibicom 430 sa Romanggi Base. Happy birthday kay KB 43009. Sir Rene Chuck Crisostomo, happy birthday sir. Sir man kay KB 430 Kilo 09. Yan, si Sir Rod Manis. Happy birthday. Kasi sa iba pong nag-birthday sa kanyan, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa mga may anniversary, happy anniversary po. Sa mga bisita, enjoy the sights. Savor the taste, but protect our environment. Yan lang po pag-iusap natin, ha? Pag tayong tapon ng tapon, dapat practice tayo ng Clay Go. Clean as you go. Ako pa sa lingkod, Mardela dahil iba sa sana pero diyan. Lado technical, yaon po dyan si Chief Ramir Tanay, yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Sa newsroom, kompleto. Kasi po ay pumapagriba si Jenny Matthew Baleran, si Ciara May Liron at saka si Nicole Ann Gloriani. Sa luwas, siyempre, ang tulo. Duwang tunok, sarong rosas. Kamay Force Patrol, taso tulo o tuman mga tugang duman sa Manila. Daligdig, kasabay ta si na partner Alar Mario, si Paning Jomar Bien at saka si Karen Ala. Kami po kabos pinasaludar mga kabayan, may napapasin sa rambagbang morning. Hay mga kamo sa mundo, sana po okay kamo sa mga nasa banig ng karamdaman. Sana po maka-recover na kita nga, aning makabuelta sa pangurual daw niya atong routine. Mga misis, 36 days na lang, Pasko na. Magtaga-rolista na. And siyempre naman po sa mga kabarangay ta, mga tugang na dahil panailawan, sana ay mamayang gabi, tumanglaw na ang ilaw ng aliko. Padagos mo po pinagigibang mga ekspertos and may nagtabang na pong duwang kooperatiba. Bali 24 personahes yan. 8 na nagtabang mga tugang sa Tiwi. May 16 na nagtabang sa Bakakay. And then so iba karo, baka may mag-abot pa ta kasudma na unambitan ni Governor Noel Rosal kay DOE Secretary Garin na ngaya kaipuan mi paning support para mas lalong maparikas ang rehabilitasyon and restoration ng power and sarong mayan sa pinagyang tugon mga tugang kang presidente kang Pilipinas. Alright, so yun, maraming natuwa. Marami rin ang napasel. Pero yun na po yan tabi. Ang importante, sabi nga ni Ken, nadalaw ang Albay, particular ang Tiwi na ineraron po sa signal number 4 during the
onslaught of ano yan, of Super Typhoon Uwan. Matindi pala so nangyari man sa parting Kamsur talaga. Taduman so minaripsip talaga eh. Katanduanes, Kamsur and Kamnorte, particular yung Calaguas Island, duman man guminilid so so wall. Grabe pala na nadali man duman sa sa Calaguas, di. So pasalamat kita di po sa Albay garo minimal sana. So naging danyos pero igwa din ang mga nagkagaraba na harong. Siguro so nadali ka ni storm surge, di. Tapos umaluya talaga man na klase. So ang sabi baga duman sa situation briefing, mga tugang, yung totally damage will be given 50,000 pesos worth. Tapos 20,000 sa partially damaged. Yan. Pero yan po ipapaagi yan sa proseso, sa paagi kan DSUD. Pagkatapos kan iba pang ahensya na nakatoka para po sa housing. Yo. Okay, so yan po tabi duman sa mga kababayan ta. And ganyan pong aldaw, halipot lang iribanan ka. Hanggang alas 11 lang po kita. Miyerkules ko niyan, every Wednesday, pag alas 11, kasama natin yung Bicol University sa na pong programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Maganda ang tema nila mamaya. Yung pong balik dagat kita, di ba? Buhay dagat. I-discuss mga tungang sendang bisita na si Professor Karen Boots Binyas kan Bicol University Tabaco Campus, yung importansya mga tugang na pangatamanan ta ang sa tuyang makadagatan. Protiran ang kadagatan, asin magkaigwa mga tugang nin pangataman dyan, sa mga nabubuhay dyan, para po sa satuya po na sustainable na pagkakaigwa nin pagkaon, food supply, hali po dyan sa kadagatan. Yan po tabi, adi. Mamaya po pag-urunan po ninda yan, kan duwang Batikan na host, ang duwang profesor na Batikano, mga tugang kang Bicol University, Professor Ed Barameda, pagkatapos si Professor Seth Di Matera. Mamaya po yan, mga tugang, 11 to 12, every Wednesday yan, didi po sa Radyo DCGB, okay? And then siyempre, you would like to congratulate mga tugang itong mga nakaparasar na mga bagong midwives. Yan. Yan po tabi. Mga nakaparasar na mga bagong midwives. Good morning po sa Indo. And congratulations tabi. Okay? And sa ngunya na aldaw, 3 days man na exam so mga would-be agriculturist, licensed agriculturist, future licensed agriculturist, mga to, napapasabak mo yan sa eksaminasyon. 3 days man pala na eksaminasyon kang agriculturist. Biro-biroon mo yan. Garo ka man sana nag-take college of law. Tulong aldawan. Tulong aldawan sa exam. Nagpuon mo yan. And then magkapadagos po yan tomorrow and then sa 21. Okay? So good luck po tabi sa Indo. And I hope na gabus ka mo makaparasar tanganing mas dumami ang mga field technicians na may field, mga tugang sa mga asin makipagkaigwaning personal engagement with farmers and fisher folks, para po sa tuya pong pagpreparar sa pagpadakol kang produksyon ta. Magayon din itong naunang bitan mga tugang ni Governor Rosal na 85% ang Albay rice sufficient. Yan. Pero kay pampangdagdagan, kaya may pigtagang masindang punto para dyan. And nakulang bagay, mga tugang, kapag naging operational na, itong rice mill and dryer, nayaon dyan mga tugang sa Tula-Tula, sa Ligaw. Tapos may plano ang provincial government na mag-put up ng same na makinarya dyan sa first district. Tangani na dahil na ngayon magparabaralad sa tinampo. Sa totoo man talaga, bawal magbalad sa tinampo. Kundi dahil lang po sa nesesidad
Dahil man ngayanin madumanan ta sa mga dati ngayang mga palitada, inaratupa na. Di ba? Yung mga dati mga solar dryers niya, palitada, may atop na ngunyan, ginibo ng COVID court, di ba? O di, napipiritan sa iba sa tinampo talaga, although bawal po yan. Ang iba, nakaragpaningga po. Pigdala-kupyan ka ito kan Highway Patrol Group, di ba? Di ngunyan, ayan ang plano, tanganing mas maboost ang production, saka mas magayon din ang na may mechanical dryer, di ba? Dahil ka na maski mauran, pwede kang makapamarakan paroy, maganda ang presyuhan, di ba? At saka dahil ka malalapaan, di ba? So nakulang assurance po yan, and hopefully magtrayumpo ang provincial government dyan tangani po na maging okay gabos yan, okay? And good morning kay classmate Opel Binig, at saka kay Ali, as in kay Jeff dyan po sa San Andres, ha? Yung bago nilang bukas na kainan dyan, al fresco. Yan. Ha? Makapasir nga duman, pag marayray na ang bitis ko, tamakao naman kita ki crispy pata. Ha? Nangani ngayang yan, magkaigwaning mga dagdag nato na business sa palibot. Nakulang bagay po yan na nagsisikap man po ining mag-agum. Fight sana kamo. Okay? And then, siyempre, mga tugang, good morning kay partner King Rinaldo, dyan po sa Bangkiruhan. Wala tayong masamang panahon, the weather man, adi. Ha? Medyo okay pa. Ha? Sana wala na. Nga nila. Gerald Aranya also, sabi niya, Blessed Wednesday ngaya. Morning po, Sir MDC. God bless all over the world po. Ayan, good morning kay Madam, kay Better Half, mga tugang ni, ni Gerald Aranya dyan po sa LA Drive sa Gugun, Legazpi City. Yan, alright. And then, siyempre, si Kuya Bob Nakandano, good morning. Mga suki natin. Si Sir Jeff Santos, good morning. Si Ma'am Bing Buen Boris, good morning. At saka si Sarge, si Sir Henry Bandola, nandyan, sa mga katropa natin yan sa Bagong Puok, Purok 6, Sarawis, Legazpi City, good morning. And then, sa mga kababayan nato, mga health workers, kumusta na kamo? Kumusta nang hiya natin? Nakuha na ba? Walang hiya. Walang hiya niya niya. Binawasan pa. Kung si Sengeso mga nagsakripisyo, ilugod niya so nabawasan pa. So nakaarunga ngayon na iyon nagampang ngayon duman sa mga may COVID, iyo palagod ang binawasan kandilin siya. Ang nangyayari sa ayosin niyo ang pag-review para walang problema. Bueno, dagdagan na ni istorya. Partner Al, arumado na sa linya. Partner Al, let's go in. Salamat partner na ilusot giraray sa ikaduwang pagkakataon ang ordinansa digdi sa Legazpi City na mina-institutionalize sa programang Kadiwa o Katuwang sa Diwa at gawa para sa masaganang ani at mataas na kita ng Pangulo. Ini ang nangyari pagkatapos si Busol Giraray ni City Councilor Ismael Buban Dibord ang sa iyang ipinasar na ordinansa kan enot dahil ibinalik ini kan sanggunian panlalawigan. Sa pag-review kan sanggunian panlalawigan, may nagkapirang provision pa na gustong may include ang sanggunian panlalawigan Committee on Agriculture and Fisheries on sain ang nagkapira digdi iyo ang dapat igawa daw ning guidelines para sa mga paraoma kung paano ma-qualify
na makapag-avail kan designadong o maging designadong market space kan gobyerno lokal si Rendigdi sa Legazpi City. Ikadua, dapat nakapalaman man sa provision kung piraman ang counterpart kan syudad sa arinman na partner agencies and institution na pwedeng mapahibog pa kaning kadiwa. And ikatulo, dapat beripikado na kung isain ang lugar o market space na i-designar kan local chief executive. And nagkakapira pa mga provisiones na pinag-adala naman kan Committee on Agriculture and Fisheries Giraray base digdi sa ordinansa na pigapasar Giraray ni City Councilor Ismail Boban Difort. Ano yan? Reniman? Ibinalik? Opo, ibinalikan sa guniang panalawigan. Taka ito mga narondoman ta, maipinas na kaning ordinansa si Councilor Boban, approve ni. Siyempre, maagi for review sa sangguniang panalawigan. Pagabot sa sangguniang panalawigan, pig-review ninda, and na-found out nga ni, o kaya may mga pigdagdag lang tabi partner, okay man, so ordinansa, kundi maipigdagdag sa nang nagkampirang provisyon para, kumbaga, mas na magkaigwanin ngipon ang ordinansa na ni digdi sa Legazpi City. Kaya sa pagbusog garay kanin ni City Councilor Buban sa mga pagiriba o sa sanggunian panlunsod, kumbinsido man ang mga pagiriba, kaya nakalusot Giraray sa ikaduwang pagkakataon ang ordinansa na ini. Kaya sabi nga ni Ann Canciao kay City Councilor Buban kaya mga pagiriba, at least two birds and one stone. Duwag ordinansa na. Duwag ordinansa na. Ang naibasar niya. Pariwan sa na. Babalik ka rin. Ay, di, sa ina ang lugar talaga na bumugta kaninda kayo na kadiwa ng Pangulo. Actually, depende na sa alkalde, pero naman na hindi karnig kung sa na partikular, pero depende na iyan sa alkalde. Basta may assurance naman, alay sa konsyal, na iyan saro sa napag-urona na ninda and klarado naman iyan, nalinawan naman ang mga pag-iriba sa gwanan. Kaya approve Giraray ang ordinansa ini. Sa parte kang parao mabuda para sira, ano yan, dapat mga Tagaligaspi lang? Saro yan na provision and kung paano sinda maka-avail kainin. Ayo, no. Dapat membro ka na RSBSA. Saro pa yan na requirements kaya sa consideration ng parang dahil man palandristado. Yeah. Taro, may mga nga. Pero magayon yan, at least kung ma-institutionalize talaga yan, as in maging halimbawa, maski sa ring Sorosimana, may lugar ang mga paraumata na maibenta direkta sa mga konsumidor sa baratong presyo. Sukon yan. Sa mga produce. Iyon na nga ni kaya okay man na at least sa review magkasagot ng palawigan kami manasagot niyan na palunsod lalo na kami ng agriculture na nagkapira mga questions na ini. Matindi man sang ng polisi na ligsig ano. Pira nga yung counterpart kan local government. Kasi nabanggit na yan City Councilor Buban nasa nasa 300,000. Pira? Hello. 300,000. 300,000. Yan ang initial capital. Initial ano. At siyempre, kunyan, wari may counterpart man ngaya. Sana may bagas. Sana may bagas. Sarap sa mga importante yan. Yan ang pinaka-important yan. Nagiging blockbuster pag may bagas. Tsaka gulayan, maluna ang gulayan naman yung partner. Ay, oo. Yung ganoon mong... So, tinapa, isos, kamahal. So, tinapa, expected na yan. Ang mga pigigibong sira na tinapa, bako naman alis sa tao. Yun na Aling Manila Aling Manila, nakakahon. Diba? Tulang nakita. Pero unan makangalas, so talong, 200. So okra, 200. Grabe, matindi. So, pitsay, 200. Jesus, imagine mo yan. Diba? Grabe na. Mga fast cash crops yan, pwede mo sanang itanong-tanong ta.
Oo, Di ba? yan marina naman ang panahon. Ayan. Tanong-tanong naman. Okay. Yan style da. Yan. O yan, sige. Oo. So, partner, yun yan na informasyon. Gara, digdi sa luwas. Alarmario, DCGB. Thank you very much, Padonal. Mga tugang rangkada ka mga istorya manungod po dyan sa kadiwa ng Pangulo to be established mga tugang ni Sito Bigaspi. And yun, naipasar giraray sa ikadawang pagkakataon an ordinansa may kinaraman po yan na plinansa na after na ibinalik ni Madso dati su primero kami yung may kulang ba na yan yan naipasar nga ni Kagawad Maing Buban kunyan nga ya duwang ordinansa. Two birds in one stone. Pag-iriwan eh. Bueno, Karen Ala na sa linya. Ali po dyan sa Provincial Capital. Karen, let's come in. Yes, good morning, Cabinet Director. Sa Nobyembre 21, igibaw na kan Department of Tourism Region 5 ang screening sa mga participantes asin contingent na maglalaban-laban sa taon-taon na Bicol Pastores kan ahensya asin kan sa indong lingkod, DCGBAM Legazpi. Pastores Bicol. Dapat ipagurod kan DCGB News kay Provincial Tourism Officer Dorothy Collier. Sinabing magkakaigwanan ng elimination sa mga magmamarawot, magsarabay asin kompetensya sa aktibidad sa ini. Panganing pulitun ang mga opisyal na magkakasarabay sa nasabing aktibidad. Kada Disyembre, halagad sigun kay Collier, napag-urulayan palantabi News Director na gigibun ang aktibidad sa Albay Astubo Mandiraray instead na kusa sa Peñaranda Park. Kapag sabing rain or shine, ipapadagos man gilayon ang kompetisyon. Sa ibon kang kasadayan kan espasyo kay ning Astudong para sa kompetisyon. Narin ang target na final competition kayan? Ang sigsabi-sabi initialmente sa News Director is December 15. December 15. 15. Pero di pa yan official. Ayan. So, Pero di pa kita an elimination will be on November 21. May numbers na kung pira na nag-submit ng application? Dahil ipigtaw sa Kuya News Director si Madam Dorothy Collier, dahil lang sa duman pa sa ninda pupuli doon sa Biyernes. Ayun. Kaya ang official na kopya kayan, yaon sa DOT Region 5. Ayun. Pero So, tiga lauman tabi News Director, nahaliin ni sa man iba-ibang organisasyon sa mga munisipyo at barangay ang maparticipar digdi in partnership kan DOT Region 5 atin kan DCGD and Legazpi. Sa usually bagatabi News Director, ang nagsasarabay digdi ito kay mga sa tribo Pulang Anggi, ikaman sa Santo Domingo, ikaman na halimbawa sa Malilipot, man iba-iba bagayan na nagsasarabay sayaw. ikaw mga aling sorsogon? Bicol bagayan, Bicol wide, may taga Cam Norte, Masbate. may Masbate. Mailing ta kung piradi. Araw ko nagkagawa ng briefing ka nakaaging 2 simana yata bagong magbagyo. Nagkagawa ng briefing dyan sa DOT 5. Manungod dyan sa mga mapartisipar. So, hilingon ta kung pira ang mapartisipar dyan, pirang mga albayano at saka pira man ng mga ali sa ibang mga lugar. Yes, sige, tabi News Director. At sa December 16 pala. Anten pati. Yan yung pagpuon kang simbang gabi. Yes, tawa ka dyan. Malamig na ang simoy ng hangin. Okay, sige. Ayan, sabi News Director, ang istorya digit sa Kapitolyo Provincial, Karen Ana Disidiligid. Thank you very much, Karen. Magatugang yan po, exciting Bicol Pastores. Yan. Malapit na. Palaban mo si Jerome Kennedy. Kasi Chief Ramiro. Alright. Oy, mga kababayan natin yung nagkikrave ka mo kan mga produkto, mga tugang kan Masbate, arog kan corn beef. Itong corn beef na wala sa lata, kundi talagang ginayat na corn beef. Di ba? Tapos beef tapa, and then yung karmilado, ayan. Kasarabay sa mga leather craft at saka mga bagol na mga wearables, di ba? Next week, tama ba? Next week? Pizza 21, Pizza 20,
hanggang pitsa 24. Sa aga pala mapon eh. Sa aga, pang-5 edisyon mga tugang kang Urawasan Masbate Trade Fair. Gigibong po dyan sa Ayala Mall sa ground floor. Sa dati mang Giraray. Anday lang talaga na ibalik yung mga kabayo, aday. So, primerong lutsada kaini na Urawasan Masbate, si Angel luminunad sa kabayo. Boda sino yung isa nating kasama? Nasa kortina ko niya, nagtrabaho. Di ba? Ayan. 30 na exhibitors, mga tugang, and ma-showcase kan mga produktong mas batenyo. Di ba? Yung sa indang mga pinag-uurgulyo na mga produkto, savor the taste. Di ba? Tapos, yung kultura kan Masbate, and then yung traditions, ang mahihiling mga tugang, ma-experiencean dyan ta, during hapon, may mga concert pa dyan eh. Di ba? Na pinagigibo. So, congratulations po sa Giraray, no? Sa DTI, sa padagos na pagtabang mga tugang sa mga saradit natong mga entrepreneurs kan Masbate. So, kaya itong sa mga nagkikrave, kaya po ng mga produkto kan Masbate, beef tapa, karmelado, pagkatapos ini po na corned beef, magtagama na kamong kwarta, tangani na bakal tulos kamong binamanot na nagkaurubos tulos ini. Bastang binuksan na nagkakaurubos. Diyan po sa sa trade fair na yan. So, 5th edition, kan Urawasan Masbate, happening on starting tomorrow, pitsa 20 hanggang 24, ngunyan pong Nobyembre. Diyan po sa Ayala Malls, Legazpi. So, continuing tradition, embracing culture and growth. Yan po ang tema nila. So, sige po tabi. Doon sa mga kababayan ta. See you tomorrow. Okay? So, sa indo po ka, boss, mga kabayan, I think this is all for today para po naman sa mga kababayan natin. Salamat na marami sa pagkantabay. Abangan po ang masunod na programa ang Pang-Edukasyon at Pangkabuhayan ng Bicol University after the news break. Sa indo ka, boss, ako po si Mardela. Thank you and God bless the Philippines. Abangan sa Radyo D